Ты не плачь, не плачь, не надо. Это только музыка, не плачь. Это всего-навсего соната. Плачут же от бед, от неудач. Плачут же от бед, от неудач. Не плачь, не плачь. Вовшашца барт болуш, вовшашца кхетам болуш, вовшашца ларам болуш, масийтта шарахь дукха шерашкахь болх бира Ӏаднана а, Мавлада а. Мавлад дукха нехан самукъадаьккхина, дукха нехан дог-ойла айина, дукха нахана веза а везаш, илли агӀалахо вара. ТӀаккха и творческий адамаш муха ду аьлча, цхьа Дала шаьш кхуллучу хенахь цхьа ша тайпа, цхьа иштта цхьа шайн дуьне хуьлу-кх церан, свой мир олу-кх оьрсийн маттахь. Юха Мавлад вара-кх иштта цхьа шен мир йолуш, но хӀинца дуьненан хӀума дуй, дуьненан хӀума кхечу тегӀан тӀе а доккхий, тӀехьа а тоттий, и ша долу шайн ницкъ, шайн ойла, шайн хьекъал, и ша дерг, и шайн и творческий оцунна тӀе а боьрзий, иштта цхьа шайн ша тайпа дуьне дӀакхоьхьуш нах бу уьш. Башламан бахашка хьерзонаш хьийзаш. Ламанца, аренца кхуьуш ю ярташ. Тахана Буркаев дӀаваларх, цо йитина тӀаьхье вай кегийчу къона тӀекхуьуш болу артисташ яйъина яц иза, цуьнан эшарш, цуьнан иллеш кегийчара хаза хеташ локхуш ду, олуш ду. Тохка йоккха проект яра оха кечйина филармонино, вай дӀабахана болу дукха артисташ или алархой, церан эшарш, но керла аранжировкаш еш, керла кегий къона тӀекхуьуш болу артисташ дӀа а олуш, йоккха концертна иштта программа кечйинера оха. Иштта программа шу хӀора шарахь оха йийр йолуш ю, тхан план юкъахь, белхан план юкъахь йолуш ю. ТӀаккха вай ма-хаъара, кегийчара тӀекхуьучу хенахь цкъа шайн эшар илли дӀаязъялли, и вай хьалхалера популярна, массарна деза а дезаш дӀаолуш хилла долу иллеш дӀа а яздой, оцу тӀехь и лакха а буьйлой, гӀарабовлуш бу вай дукхахболу, и уже как практика хилла нисделла, чекхдаьлла хӀума ду, цундела иштта царех цхьаъ Буркаев ву, цуьнан иллеш вайна деза а деза, ала а олу. Гуьре, гуьре, мокха гуьре, таьӀина тӀе кхечи хьо. хезча заманчохь вай хьалха дӀаяьлла гӀала дага лоцу. Вай жималла, вай хилла гӀала дага а лоцу. Любимец вара-кх вайн местахь. Инзаре цатемаш хила дахар хилла нахана оццул везаш волчу, бакъволчу халкъан артистан. Делахь а хӀоранна а шен-шен мохь бу кху дуьнен чохь дӀабахьа безачунна. Коьртаниг бакъйолу искусство лар йоцуш ша йиш ца хилар ду. Иштта ша дӀаваьллехь а халкъана дезар бахьана долуш деха Буркаев Мовладан аз. Бакъдерг, доггах деш дерг дуьсу даха эзар шернашкахь. Аржакарта аз тӀаккхаларке. Акка хьо са дукха езар, чехка кода яла еза, хьо цхьаъ мара юьгар гелож вац. Акка хьо са дукха езар, чехка кода яла еза, хьо цхьаъ мара юьгар гелож вац. Акка хьо са дукха езар, чехка кода яла еза, хьо цхьаъ мара юьгар гелож вац. Юьгар гелож вац. Ас дика хан яхьара, Дидигов Билу-Хьажах лаьцна дийцира айса мичара стенна тӀера дӀадолийча бакъахь хир ду ца хууш. Цхьацца хаза дешнаш, цхьа иштачу меттехь ала там болу аларш карладохуш, луьстуш. Сайн ойла Ӏехо ас лоху олуьйтучу Билу-Хьажин цхьа иллина дешнаш лецира сан лерсино. Къонахалле хии чам. Билу-Хьажин цхьа а илли дацара цуьнан шен синкхетамца дуьстина, лерина, цуьнан дагца литтина доцуш. ХӀора дош дагах кхеташ, дагна кхеташ, цо къобалдеш. Цуьнан хӀора илли цхьа кхане гуш, хиндолчух кхиъча санна нисделла хуьлуш, я нисдина. И айса яздина дешнаш кхачам боццуш хиларх берш ца олуш, ца яздеш дӀатӀайна со. ХӀара дешнаш мукъам сан сайн кхолладелла дуьххьара а ду. ЛадогӀа, адамаш, аьлла. Суна схьахетарехь, шен даго къастош дерг бен цхьаллиг цхьана илли алархочо эр дац, цкъа соьга хаьттинчу хенахь, аса элира, и Ӏимрана, ас чул хьалха а аьлла, Усманов Ӏимрана, ахь кхечу поэтийн дешнаш тӀехь иллеш хӀунда ца доху, дерриг ахь айхьа яздина ма хуьлуш аьлча. Кхечара суна ала лууш дерг эр дац, сайна ала луург олуш яздо ас, элли бахара цо Ӏимрана. Цунна а дайна, Било-Хьажина луург ала, Било-Хьажа ша язъеш вацара стихаш. Делахь а цуьнан юьртара Гапураев Хьасан бохуш цхьа поэт вара. Эцу поэто яздеш дара цуьнан дешнаш. Суна схьахетарехь, Било-Хьажин дог хууш, Било-Хьажас бохург яздеш хилла ду цо и дешнаш. Делахь Било-Хьажин товш дара и дешнаш. Дидигов Било-Хьажин бераллин а, кхиарин а шераш дӀадахана Эртарахь. Кхузахь нисделира цуьнан кхоллараллин дуьххьара гӀулчаш яхар. Ойла йистехь, тийна охьадоьдуш хин шатайпанчу мукъамца нисдеш дӀаала волавелира Било-Хьажа шен дуьххьара иллина мукъамаш. Иза лакхахьчуьра вара тхо дешича. Ну, тхол Било-Хьажа тхойшиннал цхьа ши шо хан ю. Цул кхо-диъ шо воккхар вара, воккха тхан хӀинца. Инициатор Било-Хьажа волуш, цо элира: «Муса, вайшинна дечиг пандар бан безара, ас со-м улле ваьлла хьадбедда лелаш ма варий». ТӀаккха дика ду аьлла, цхьа кхура дечиг яьккхина, иштта цхьа дечиг пандарх кепарехь. И хӀума а дина, гонах фанераш а тухуш, цуьнан чоь а еш, балхаьрга бира цаьршимма. Улле хьаьжча со волуш, юха мерза хӀума, массо а шен лаг хӀума а еш, хӀу аккорд лаьцчи, цхьа аз далара цаьршимма. Тхо дела а доьлуш, хӀокхунах дечиг пандар хир бац, дӀабаккха беза вайшимма аьлла. И элира тхан дешичас. Цо элира: «ХӀан-хӀа, Ӏадбита, ша Ӏемар ву, хьо тӀехь кхин берг карабаллалц мегар бу вайна хӀара», аьлла. Йо, Било-Хьажера да вара-кх, Дала гечдойла, дечиг пандар чӀогӀа лакхара. Цуьнан магӀарнаш гуллой, тхан деваша волчохь, цара дечиг пандар локхуш шайн вовшийн забарш а еш, уьш Ӏаш, иштта цуьнгара хьаэцна хир дара-кх Било-Хьажа шен дечиг пандар лакхара. Шайн доьзалехь воккхахволчу кӀанта илли алархо хила лаар хаийча, реза ца хилира да-нана. ТӀаккха рицкъ иштта яздина хиларо шадерриге а шен-шен метта дӀанисдира. Цига балха гӀур вара ша, элира. Юха тхан дас цига ма гӀо алара эцу хенахь баш. Дан дацара юкъахь артистийн болх. ГӀур ву ша, аша вахийтахь, ца вахийтахь, гӀур вац ша аьлла. Сецира. Юха дӀагӀо тӀаккха. Ма дац аьлла, дӀавахийтинера. Цигахь и чекхъяьккхина. Юха Шелахь и пандар лоькхуш волуш. Эцу Илес бохуш дерг, иштта кӀант ма вара цигахь. И вайна хьавалийча хӀун дара те аьлла хиллера гӀалахь. ХӀетахь микрофон цхьа а хӀума йоцуш, мел йоккхачу зал чохь илли алалуш верг бен дӀа оьцуш вацара хӀетахь филармони. ТӀаккха иза нийса олуш хила дезаш дара, хӀинца санна нисдеш компьютерш, кхин ерг, важа ерг, и хӀуманаш яцара, фонограммаш яцара, нисса дӀа ала дезаш дара илли. Цундела эцу юкъахула хала дара бакъболу артисташ каро. ТӀаккха тхуна илли ансамблехь оьшуш бара и тайпа артисташ. ТӀаккха Било-Хьажас соьга эцу ша оьцур вара и дӀа эли, суна оьцур вуй хаьара, хӀунда аьлча цуьнан корматалла суна йовза дела. ТӀаккха цо ша аьлла дела, цо ша аьллалц ас сайна дага а деана, хьо вогӀур варий ца элира цуьнга, хӀунда аьлча куьйгалхо шийтта вара, тӀаккха цунна лаьрга бен дан йиш яцара. ТӀаккха хаац, хьожур ву со, ас шитига эр ду хьуна, элира ас тӀаккха. ТӀаккха шитига аьлла вистхилча, шитас схьавала меха, элира. ТӀаккха и Било-Хьажа вара, цуьнца цхьа дика дечиг пандар локхуш Сайд-Ахьмад бохуш кхин цхьаъ вара, и шиъ вара Ойтарара ши цхьаьний. ТӀаккха ас юха шишанга схьавола боху аьлла, тӀаккха хабар кхетийна, тӀаккха схьавалийна ас и шиъ. Схьавалийча шитас цаьршинга дика ладоьгӀна, Шешан хӀун хаьа элий, цкъа иштта ша илли олу пондар ло-кх элий, вукхо ша пондар ло-кх элий, тӀаккха шиннега ла а доьгӀна, Шетаса, хӀинца хьуна тхо мегчхьана, тхуна хьо мегаш ву-кх элий Шетаса. Хьан хьежар гӀелделла, къастар ца лайна, юьхь тӀера тачанаш дукъаделла хьан. Хьегарца, лазамца хало еш хьайна, дог Ӏийжаш хьо лела со вина, нана. Хьан сибат. Билу-Хьаьжас дуьххьара илли алархочун некъ хоржуш, юьхьанца мелла а шеконехь хиллехь а, тӀаьхьа и балхаца нахана вовза а, веза а волавелча, ден-ненан цхьа бехкина доцу дозалла кхоллалора дагахь. Дуьххьара цо дӀаболийна болх дуьхьал хиллехь а, и дӀашарвелла ваьлча, шаьш-шех а доккха а деш а тхан да-нана, тӀаккха хӀорш баккхийбича, тхуна гуттар а самукъане а долуш, Ӏаш тхо а долуш. И со тхан да цхьаьна, тхан ден доттагӀа волчу чу нисвеллера. Со бухахь а волуш и тӀевеана а вара. Ткъа шен ламаз эца охьахиъча, приёмник чохь иллеш хӀума лакхайолийча, илли дӀаолу Дидигов Билу-Хьаьжас аьлла, ша оьцу ламаз сацийнера. ТӀаккха цуьнан илли чекх ма даьллинехь, кхечо илли ала аьлла хьакхайкхийча, дӀаяйийша и новкъарло йо шена элира дон ламаз эца. Ас элира, и хьайн кӀанта олуш новкъа ца хили хьуна, и кхечо олуш ма новкъа хили хьуна аьлла дон. ДӀаяйа боху ша аьлла, дӀаяйийти дон. Массанхьа а кхин кхача гӀерташ хуьлура Билу-Хьаьжа. Цхьа шен яккха йиснарг дукха хан йоций хууш санна. Даимна а цӀенна гена вогӀуш, вуьгуш нислучу илли алархочун балхо мелла а ницкъ бора шен йиша-вешех, дех-ненах хьегош. Амма цу юкъахь а кхуьура Билу-Хьаьжа винчу юьрта ван. Иштта мокхаш денна цӀа вагӀара и. Юха беша валара, шеца цхьаъ-шиъ накъост долуш вагӀара. ТӀаккха хӀокху тӀера кхораш лахь бой, дӀогахь цхьа мерза Ӏаж бара, и лахь бой. Иштта уьш дӀаоьций болхара, хьора-кх цара шайна даа. Иштта хӀара беш безам хеташ вара и. Цхьа хан-зама яьлча хийцало-кх стеган амал. Билу-Хьаьжин цхьа амал кхин хийцаялар ца девзаш йиссира цуьнца. Адамашна дезар, цаьрца гӀиллакхе хилар, воккхачуьнца ларам хилар.